Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 9, karian 46 khou rui 50. Thow tei daic liangmei sw puni cho? Mi ganv khou tei Jisu ziammei nunc pang khou thow tei daic liangmei sw puni cho? Twna kaniw kaphian thau the. Kaniw khou mi kumhmei lungning nai bammei tei thay lana Jisu rui alau ganv khat ta kaguangna kadaeng khou tidinglouna kaniw khou sa the, Thow puni mi na ti hei laaloupuimei tei ata laalou tue, khatni ata laaloupuimei tei ata diu guangmeipu ta laalou tue. Kalam thu, nangniw pang khou nthiam liangpuimei tei daic liangpuimei e. Khoutei John rui sa the, Kaipouc, meic ganv khat nang zanc khou ravsic nthau ganv bammei ta howna hei tei sw riu twna aniw rui khamlou kan the. Kalam thu kamei aniu thei kazauhpuimei hamh e. Khoutei, Kata kham nang e, kalam thu nangniw ta akhang makpuimei tei thu nangniw biak liangmei de, twna Jisu rui kakhou sa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu. Asei tuang gaychamv Luk kabamv 9, 46 khou rui 50 khou pamei ganv khou aniu guay rui kingtowlou kan e. Twmei kiu thu Jisu Khrista rui na Galili khou kamei rui na taanv mpeyna talou lana, gaychamv dilou lana, swnuh nunc nimei ta tigay lana, tiko tigay lana, healing ministry, preaching ministry, teaching ministry hei kamei rui talou du lana, Jerusalem biak thu kanrih gang kanmei ta aniu rui na howlou e. Mei hu katei kamei rui na kaziap nunc tei hei salou dat dana, meic nac mpouh hei meic simei baanc khou thei puni twna salou kan e. Nukuan naimei guay rui na chu kandiu tho twna kamei rui salou sini, kaziammei guay rui na mi tei tei yan talou mak ge, thaylou mak ge. Kamei hei ryanra ryanriu puni the tw bam khwan sini, kaziammei guay rui na kaniw pang khou thow tei daic liangmei cho twna agi agana bam khwan e. Mi guay tei zaucloumei kang khou Jisu Khrista rui alau ganv khat tei hei kaw guang lana, thow kumhmei, mi alau na kumna lungniam kaimei akhat sui thu kaniw hei daic liangmei the. Kummei zaeng khou rui na, nangniw pang khou daic liangmei sw ni the, meic guayna tuang siam rui sw nina de twna salou kan e. Thow kumhmei rui na Jisu Khrista tuang laymei kaziap sw ni thei, niam kai makna thu sw ngam ni tu ramh mak ge. Nang ai Khristianmei khat sw ni thu, niam kai thay mak ge thei, nang rana tuang lungning ta ganv pat thay mak ge thei, marammei rui na samei ta laalou thay mak ge thei, gay la katiuloumei ta laalou thay mak ge thei, suggestion laalou thay mak ge thei, niam kai thay mak ge thei, aniu Khristianmei ramh mak ge. Khristianmei khat sw ti thu, nchumhmei ta laa khang, gaymei ta laa khang, lungniam kaina nchumhmei zat nchamloumei ta aniu piu nina de. Kummei zaeng khou rui na, dai ni karinna, lung ni karinna, ta ni karinna, tat kanmei azuh ni nai e. Maansei panty khou tabui cho tiki, aniu lungniammei makpui zaeng khou rui, akhatni dai ni karinna, marammei khou suang dai khang twna akhiam khou rui, nguay panty khou akhiam nina de, nchumhmei khou akhiam nina de, gaymei taanv khou taanv khiam nina de, gay la sa khang akhiam nina de. Tiki lungning sina dai khang sw khang khatni meic ru bam khang, marammei ta babin khang twna bammei tei thu, mei tuang Khrista thei laymei tuang khou tw rui na duna bam the. Cross tuang latkaeng akhatni cross tuang ranri khou rui na aniu duna bam e twmei tei ningtowlou khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na meic nunc ta ncham cheiloumei hei, tingmik thui kakhou guang kandiu khang khatni lungniammei, lungzaenghmei, alauna kumna nganglou thaymei, koulou thaymei, kamalou sini karu danuangmei, hamei thei cham cheilou tina piumei, Ravguangc khou lwmlou thaymei, trust and humility, hei kumna nai kani tei thu, aniu lungning hei Ravguangc khou na bam e twmei tei Khatni Jisu ruina chwnmei e twmei tei aniu laalou khou. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista thu aniu lungc kaguay ta thay e. Aniu lungc khou kaguayna kakhan bammei kaguay ta thay. Kumbei zaeng khou ruina ai ni lungniam kai nuh dai. Arana lungniam kai khang karam dai. Kakhan zauc khou. Lungniammei mak ge tei thu Khrista theilay ngam mak ge. Heikumbei zaeng khou ruina Jisu Khrista ruina aniu khang hei nchamlou tuang the. Lungniam aniu khang Saint Francis de Sales ruina salou e. Kagun kaga gay kanmei kaguay Ravguangc khang nzian kanmei khatni gay kanmei e. Kamei rui nzian diang ngam de tiki kata kalung kunliangmei, kagun kaga twmei khou lungniammei, humility twmei hei di the twna salou e. Kumbei zaeng khou rui aniu tingmei thui taanvmei ruaimei khou aniu ni lungniam kaina taanv khou. Heikumna ganv khat ruina gay taanv taanv bammei tei hei taanv bam kandiu khang aniu khamlou rui khou. Dala nunc tuang gaychamv khou ni aniu kinglou kan e. Sei tuang gaychamv khou ni kinglou kan e. Jisu Khrista zanc khou gay taanv taanv bammei guay rui thu kham dat ri tho. Kamei Christian sw bam kan do, sw bam mak kan do. Kamei ruina gay taanv taanv bammei tei mi tei lung ti thalouna encourage louna the. Kumbei zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e, thow kumhmei aniu ta akhang makpuimei ta, aniu ta tiphay sui makpuimei ta, aniu rui taanv bammei ta taanv bammei kaguay ta aniu biangliangmei the, aniu ta zauczihmei ramh mak khe twna salou e. Kumbei zaeng khou ruina aniu ni aniu rana tuang ramsuan thay khou, khatni marammei rui gay taanv taanv bammei tei laalou thay khou. Kummei thei aniu Christianmei kaling kiu, Khrista zanc khou taanv taanvmei, lung khatna chwn khatna swna lungc bammei Christian community swmei tei aniu lunglian bam ngam puni the. Lungniamhmei Christian sw khou, khatni Ravguangc zanc khou taanv pang rui pang ngammei maansei sw khou. Ravguangc zanc khou rui lungniamhna taanv taanc bammei kaguay, sasuan bammei kaguay, leader kaguay ta Khrista zanc khou ruina chaengthuan rilou e, khatni kinglou bammei kaguay ta suaihiam gayna tiiloumei siliu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.